OPA tin kasi 1600 miembro, di kual mayoria ta esnan ku ta gosa di nan penshon, laga nos yam'é asina, ku ta sali fei di departamentonan di gobièrnu i ku a haya nan retiro i a bira penshonado. Mayoria ta bin dus ku ta risibí un penshon di APFA. Un persentahe chikito ta haya penshun di Kòrsou, di Antias, hendenan ku tabatin derecho e tempu ya ku a kai bo e areglo di penshun di APNA, laga nos yama asina, di Kòrsou. I nos tin hendenan ku ta a traha den kompanianan estatal manera web, Setar, apa, Ports Authority i kisas algun mas ku tambe a afiliá na nos organisashon di opa. I den nan señora ta sinti ku e, por ehèmpel, mi ta skucha nan ta papia di bia di poder di kompra. Si ka bosnan esei segun mi ta dal basta duru. Awèl, awor nos ta mira, nos ta tende. Nos ta haya informashonnan ku nos penshonadonan ta pasa den un periodo hopi duru ya pa algun tempu kaba. Weta, nos tin diferente puntonan ku nos kier pidi atenshon i nos ta pidi atenshon. Ta asina ku si mi ta tende hopi biaha ta papia di e rekorte di 12.6, e penshonadonan tambe a haya un sla, un sla duru. Promé ku Pasku nan a kita esaki ta pa di dos aña konsekutivo ku nan a kita e kerstbonus. I pa hopi di e penshonadonan esaki ta algu ku nan ta konta riba dje pa nan pasa tòg nan dianan di Pasku pa fin di aña. I esei i esei mi no ta tende nada ariba e punto aki. Ta manda ketu. Nan ta ketu. Oh, pero ketu ai tur fin di aña nan ta kòrda mi, nan ta pidié. E hopi pensionado ta manda mi WhatsApp. Sí, Pasobra sí. nan ta, nan ta haya su falta. Sí, sí, ta berdad. Ta berdad, Speed. E poder di compra a bira, tin hendenan cu ta ricibi solamente un pensioen chikito, manera esnan cu a sali di DOW, esnan cu a bay Serlimar, laga nos bisa asina, esnan cu a traha otro departamentonan cu tabata tin un salario abou y ta sinti e dolor pa por yega e final di e luna, pasobra nan tin nan gastunan, gastunan ku ta trese kuné i nan hür, i i tin otronan ainda ku tin yiunan ta studia, ke men nan tin gastunan èkstra, kisas tin aki aya algun ku ainda tin un un areglo ku APFA pa e hipotek ku nan a tuma pa nan kas, Pero mi a skucha hendenan tambe bisa ku mitá di luna ya ta bira duru pa mi por wanta mi kabes ariba awa. No tin plaka sufisiente pa mi hasi mi komprasnan ku mi ke hasi pa mi sigui biba. Nan ta lucha aki aya, mi sa ku tin hendenan ku ta duna nan un man, ku ta duna yudansa, pero nan ta mira ku esaki no ta sufisiente. Fuera di esei, e nos tin ku bisa ku e indexering ku ta bringa p'e pa yega pa e e gastunan di pa sobreviví, laga nos bisa ku ta sigui subi e inflashon tambe ku e indexering Desde 2013 a keda pará. No a duna nada ariba e penshunnan. Anto esaki tambe ta un lástima. Loke ku hopi penshonado ta spera riba dje, ku gobièrnu tòg òf APFA por yega na un areglo pa tòg haya un kompensashon pa e gastunan ku ta sigui subi. Señor nan lo teo e ta di tres ora mi ta imagina. Opa. Aha. P'esei nos opa a afiliá na e sindikatonan spa, sepa, sada i simar i opa a join nan pasobra tin puntonan ku ta bisa ku komo eks amtenar tambe nan ta mira ku nan tin derechonan ku to no ta tene kuenta ku nan tur ora. Ami ta menshoná ora e kerstbonus, e indexering, tambe ta algu ku nan ta spera tòg di haya algu di gobièrnu. Ok. Awel, ora esei ta un di e puntonan ku bosan ta. Esei ta un di e puntonan importante, pero nos sa tambe ku e gastunan ku ta bin nos ariba nos penshonadonan ta e e gastunan di azv, ku nan a pone un paro awor, pero nos sa sigur ku ta bin un eigen bijdrage. I pa bosnan esei ta duru. Esei ta hopi Pisá duru. kaba awor aki. E ta pisá pasobra nos ta e kategoria ku ta paga mas prima pa kontribuí ku e fondo di e kon ta bisa ku e azv ku otro trahadornan. Nos ta paga, nan a duna un poko alivio ariba e prima, pero e ta esun di mas halto. Nos por bisa hasta ku e ta esun di mas halto, a hasi un análisis di esaki ku e parlamentarionan, e ministronan i hasta e ambtenarnan.